toutes et à tous, c'est Hyperskull. J'espère que vous allez bien, moi en tout cas ça va super. Et aujourd'hui on va essayer de monter un trophée jusqu'à 1800. Donc ça va être chaud. Dites-moi comment passer niveau 7, niveau 8 je veux dire, mais sans monter les cartes. Parce que moi j'ai vraiment beaucoup de mal à monter. Ok. Ok. Ça c'était logique. Donc lui il va mettre 0 dégâts des côtés je pense. Et moi je vais bien gratter à droite. Ouais. Donc le boule de feu non. Ah il me fait chier son chevaucheur. Oh oui le petit prince qui va pousser la petite Valky. Ouais j'ai chaud. Oh oui on va lui faire mal. Bah là j'ai pas le choix de mettre la boule de feu. Oui. Par contre le petit bug, ça a pas fait plaisir. Je sais pas quoi faire. Ah ouais chaud. On va essayer de pousser avec le chevaucheur tout ça. Ok, pas la peine de défendre les petites gargouilles. Aussi. Le bug, comme d'hab. En fait, il y a toujours des bugs dans mes vidéos. Voilà, comme là. Là, je vais la mettre comme un petit con. Donc, on lui prend la tour, je pense. Ouais, nickel. Donc, ça, c'est fait. Donc, il a raté son gel. La petite Valky pour défendre. Avec les petits barbares. Plus les petits princes. Non, j'avais la boule de feu. Ou le petit coffre en or. Donc là, on est bien parti. Par contre, juste, faut que je termine. Ah ouais, comment il s'est fail. Ah non, il s'est pas du tout fail. Il m'a fait juste très mal en fait. Mais moi aussi je vais faire mal je pense. Ouais. Oh les dégâts. En fait les gargouilles je trouve que c'est la plus petite carte qui fait le plus mal avec les petits gobelins à couteau. Ça on va faire ça. Blé. Plus rien. Ça on lui prend la tour. Yeah. Le coup du prince. Petite boule de feu.
J'ai presque failli la fail. Pardon. Ah, il a mis son coup, putain. Ça, c'est bien parti en tout cas. Ça va les pousser. Oui, ça sent bon. Ou ça sent bon, ça. Ça sent la victoire. Yeah. J'ai cru qu'il avait encore sa horde. Petite boule de feu. Petite ça. Ah oui, il m'a mis cher. Mais on lui prend la tour. Ouais. On s'en fout qu'il nous la prenne, elle. Ça, on peut contrer boule de feu. Il a réussi. Les petits gargouilles qui vont mettre un petit coup. C'est ça. En fait, là, on est en train de le mettre cher. Oh non, j'ai failli le mon zap. Oh oui. Oh oui, le 3 étoiles. Donc, on est presque. Est-ce que je leur dis que je suis en vidéo? Allez, je vais leur dire. Je suis en vidéo MDR. Donc la vidéo va durer vers les 10 minutes, un truc comme ça, je pense. Oh non. Ça. Oh oui. Oh non. C'est impossible à contrer, ça. Je me fous. Désolé. Hein. Je suis obligée de faire mon sac après la vidéo. Je vais faire ça. Par contre, c'est là. Ça va. On lui a mis pas mal de dégâts. J'ai enlevé. Hein. Ah, GG, il me prend la tour, putain. Bah, troisième partie perdue. Hein. Il a sa Valky, du coup. Ouais, ouais. Ouais. Voilà, celui-là, il va bien défendre, j'en suis sûr. Ah non, il défend pas. Ben, on lui prend pas la tour. Petite boule de feu. Je prépare le zap au cas où. Zap. Ok. J'attends avoir mis le prince. Ça. Dégâts de malade, modèle. Dégâts de malade, modèle. Ah. Ah, je sais pas en fait. Ah, oh, ça me saoule.
Ok. J'ai rien dit en fait. Hein. Ça va peut-être être gagné la partie. Je prépare la petite boule de feu. B. What, ça le tue pas. Ah, c'est fini. J'ai que ça pour défendre. J'ai la petite boule de feu au cas où. Oh oui, super combat. Super combat. Bon, allez, à plus. Ciao, ciao.